Yn ei driodd safle'n faswr heddi. Oherwydd atynoldeb Stephen Jones gyda Sandri. Jonathan Davis, mae yna fwlch mawr fyna. Nawr mae'n ras. Ben Blair yn erbyn Jacobs. Jacobs yn ennill y ras. Alla ei gwneud i. Mae y drosodd. Ar dyrchog yr ystestwr ifanc. Dim ond i drydedd gêm dros y Starlet. A fe sy ar anrhydedd o sgori'r cais cyntaf. Yn hartre newydd swyddogol bellach tîm rygbi Ysgarlet. Wel, yn dwi'n gloi, wel, ti'n tipyn o weledigaeth gan John Davies yn y canol i roi'r gic na, achos oedd y cefnwr Blair Lambreit yn fflat. A na chi cyflymdra, mae'n gyd o'r pawb i'r byrwn i, mynd o'r fawr, gyd bach o'r byl i gael ei bwrw mlaen wrth i ni weld hwnna to efo allan. Byddai fe yn syn falle i feidio roi. O, na, wel, ti'n gyd i oedd just o fod o fewn i afel o dan reolaeth. Dyna'r ongl gorau, falle. Na, mae o fewn reolaeth e chwarae teg Cais Teilwng, dechreuad perffaith i'r tîm cartre. Ar dderchog, yr enw mwyaf nga farwdd ohonyn nhw i gyd yn hym Ysgarlet heddi, ond fe fydd yn gallu trysori'r eiliad honno, y cais cyntaf yn erbyn y Barbarian. Ciaran Thomas i geisio trosi, mae wedi llwyddo, y dechrau delfrydol felly, i'r cyfnod newydd, i bennod newydd, yn hanes, rygbi Llanelli, a rygbi bellach, tîm rhanbarthnod Ysgarlet. Ychwanegol i Jonathan Davies, ond welodd e'n bwch pen draw yr awyr, oedd y cyfle yn well. Neb gytre, sylwch, perffed i'r gic, a mae'n manteisio cael cais i'r Scarlet. Wel, dyna beth ry'n trio esbonio, cyn mi fydd y system amddiffynol yn wahanol ym mhob tîm, a'r tîm yn chwarae bellach, ac hanner wendy sydd eisiau bellach gyda tîm yma, maen nhw mor effro i bob cyfle. Os mae'r amddiffyn feidd mor galed i bwrw lawr dyddiau yma, felly mae hanner cyfle yn mynd i gael ei rwyno i tîm yn mynd i gael ei ddefnyddio. Braf gweld Jamie Robbins yn ôl ar y cael. Dyma'r Scarlet, maen nhw eisiau tempo ar y gêm i styfu yn ei chanol i. Gosod y bel nôl oedd Lou Reed, y clo ifanc. Da ifanc a ddawel iawn, Lou Reed yn un ar hugen, Dominic Day tair ar hugen. Y ddau yn chwe trodfedd a chwech. Ciaran Thomas, mas i'r canol, Gavin Evans, da i weld e yn ôl. Er Jonathan Davies wedi cymryd mantes o'i absenoldebau yn y bartneriaeth honno gyda Regan King. Tom Boyce, mas i Blair, cyd chwarae hyfryd, dyma Ben Blair, cefnwr Gleision Caerdydd. Y dacl yn un dda, a Cwtio'r Elo wedi bwrw ymlaen. Mantes felly i ystyfu fan hyn. Ddim cwaith yn siŵr ble i fynd, ond nawr mae'r cymorth wedi cyrraedd. Stoddart sy'n lan o'r cefn. A llinell ddwy ar hugen, Scarlet Llanelli o hwnna. Ciaran Thomas. I arafu pethau, pwyllio pethau rhywfaint bach, ond dyma hi mas at Gordon Ross y maswr. Nawr Ton Boyce. Mae hwn yn redwr peryglus. Cyd chwarae hyfryd ryngddo fe a Ben Blair gyne fach i ryddhau y cefnwr. Ond chwarae teg i Lou Reed am ddod mewn ar y dacl. Mae'n redwr twyllodris iawn, y cefnwr sy'n awr ar fel ac yn hynny o Zela Newydd. Dyma fe unwaith eto yn ceisio gweu pethau. Daniel Jones yn cyfuno nôl at Blair. Mas a hi ar y dde, Brian Carney, y gwyddel yw hwnnw. Mama Molitica. Iestyn Thomas ar y dacl. A'r mewnwr Mike Petri unwaith eto i ryddhau yr olwyr. Daniel Wickerman, clo phrofiadol iawn o Australia. Fe sy'n gwisgo pimp, a chyfnod daf yn hyn nawr i'r Barbariad. Allwn ni ddisgwyl y ceisiau i lifo yn gyson yn ystod y prynhawn dybiau i. Gordon Ross, canol y cae eto, dyma Wickerman. Chweth rodfedd a saith ohono fe. 55 o gapiau dros Australia. Nawr te, ble mae Gordon Ross yn mynd? Mewn i'r dacl yw'r ateb. Thacl Josh Turnbull y blaen ysgetwr oedd honno. Blair eto. Mae fel ail faswr ar hyn o bryd. Neb nôl ganddyn nhw. Dim cefnwr. A chic Jonathan Davies wedi elwa. Ar y tir gwag hwnnw gyne fach i ddod â chais cynta'r gêm i Mathew Jacobs. Fe bydd y bel yn byw yn gyfnodau heleth iawn o'r gêm hon ar dystiolaeth y 7 munud agoriadol gwyn. Wel, mi fydd y dysoen credu bod ni wedi cael kick-off eto chwaith oedden ni. Felly, dwi'n credu bod Nigel yn mynd i chwythu'r chwiba na os nad oes rhaid iddo fe wneud fel gnaeth efo yna.